Mai kang ni nang kok lam thea putha ke la ko hello de tum ajak ding klui pen la santia beha ke klemalong tum la tinta long thom association ke do kok pen ajok penangan akasik sak dua son lo ala pen ke claim kidam kado ka bean stame ni tum kece tonte pen ajok se penangan akatikuk dulu te bon stame ne tum celang cemun thi pe me pen si non puthot ne tum la long thom association postame bokolia Saint Moldar Welfare Society la pen jilangso Saint Moldar Association la pen dak Saint Moldar and Supplier Association nak manca la long term association stame tum ri union bonai thusi tum puthot iprang ke bang ji kam ke claim ke dam pa meji phansi ni tum chingwai lo papen seng tang lo ni tum pithir tang lo la si non nele tum la akimi abodi elong mangkela hello je pu alang li ke president lo Mr. Jackson Pramsalo lang nimen lapen puthot secretary abang ke nili mithang jungjung lo bimol teron lo lapen VP ke alang li Mr. Harsing Hanse lo lapen AJS tuthula ke alang li pobon pangchu se la nili tum bang pli pensi non sompon pang cheng lo sinili tum hoi bensi kado kawe la ke claim ke dam ji aphan arpu chen no la pensinon isi ongoing jitu non solibom la mesin ke ben aputhak pusitan nili tum sitabe ining ke hanga kam lo asi la bangso mesin ke ben alogot pustan me nitum pini pen manmat kado kawe nitum Moldar tumans tame kecing kier lapji bhansi nitum labang so apherang ke hoi pensi nitum lam pangdak konno sinon kado kawe alam nilitum presiden ka hai pensi pacitak ponpo nalitum media akorti tum onapang alangli secretary kaning ilang atensi nilita pangdak dun to fit pod je non kiwang bomba suli bom semet pet atumas council lapen forest department atum non het jong alangli tumpen kapangdak ba notice kipi je pamset mate machinery moholalong kidam tang an arni pen ba inang ningkan pen kipur bom laso joine langroi langjeng sita akhai no sit thekdam long lo kadu gobe tum kali tum Moldar det atum putakali kadu gobe tum ta chethan bom lo lasi pini laso apodalang tum kamakedeng bang nitum la SMSC kaduk itu mata nitum kaduk itu nitum cidondun petlo langsung hada curolo adumas council afanta lapen forest department mata nitum curolo sebagai klaim abangke lasi nitum anutin la amohondar atum kedo ansita cidondun petlo la sebagai klaim abangke lasi lasong bong pen kumane nakiklaim dun tap te daji laso apa salang tum hansta tuning rilo laso abang laso missionary lakan ki tap te daji laso phasi la SMSC nilila presiden pen sita kadu ko phanra tuning rilo aprang itum kemesen ji apa pen laso misin pen ajoine akan hok thepik Moholdar atum hansita people of ulote isi amoholalong ba isi amisin pensita anisi sialong humpho mate
hisab ini asang tisi atraksi bonda titi dasila bangke nilitum tanihang he nitum ke claim pinaan korte tum kedam ta ke claim kedam nitra anut kadu ko tanona bangke alang tum aning khiru ro jela bangke chokche pupen nasi aku laso din mesin laso pump set laso mesin laso penki pulpeda lo pulote itu ma tibok terai rong aso cuklem cedamatum sita anutin sita laso sangti cupulong po mesin penki pulo pulonte lagi mesin akam pulonte kadu itu nda chini lo ake pra bangedu ake joy bangedu sita akilo sa bang tipik lapen ili kam cuklem tumhan akan hokdo lasi la awedat lo pulon tangte la itum tebok tre la langoi adung kedo tumba tebok tre arong tum sila la so santi chupur pen ahem cipang reng sumar school pa dun pencenglok ason la so kami klem pen kadu sita ali kadu ita long dun usin nili tum chini lasi kadu kawe la naik klem dun hangunin aji apa sih nilhin benta kadu kawe panta chuning ribo lang nili tum non la department pen la so kedeng akam nitum kache la association tum bala SMS tu kache don du rason thasi la anut kapek na chuklen dun ta na che don dun ji phase adu ka be kote tu mata nili chuning rilo Hai atu ini ang itum dak itum SMS office long ang umri ke bang kan itum ini lam nang nang je dun long pot nang je than dun long pot ang itum pan suro lo veli ini dun mai pu he sapen dak sang ti BH ke klem long ke ning je kang tung ke la lo la dak sang ti BH ke klem pulo tang te amoluk dopi mohor da tum det kali lada ladak ke santi ki pura tumpen cenglok gari ke tewa tumpen cenglok lapen ke jor ke langdam ke pon tumpen cenglok ladak dopi asi lakat do ka we tame ajat a kategori sanatu bangku bangpi tumpuno sangtia beha ke klema long lo pulut atum abangku bangpi lo pulut tangte ni tum non SMS long ke Jepang room non nang itu mang no jitu ni tumbang pli kajak lake mohordar do an aparman sini tum kajak lasi bang putina mohordar putum pusitame sangti ador ke pat doji fansi ni tum kajak pu bang nang sini tu nai atheni tum ke dam tang neng kan ko an pen ni sitame sangti ador ka ve thek long lo lasi ke dam tang ai experience lo komane bang pu bang ke mohordar punot kejor ke langdam bang punot kumpo pen suri pho halaso ke long tum dolo sita non ni tum ke mang bang ke ihum vet tamya sangti sita hadak suri pho ko so no palong po pen ke karbi ang long atheng pi theng phang RV anta non na hok lapo la si sangti abang ke pu ekdom ani wang ador ka ve pen bang adim long cut hon namare tabangke alewe lo lasi sangti abeha ke klema long sangti kom hekpen ador ke palong ji ko son lo lito athe sangti i ka por lo nongge dari la so sangti i ka por ador ke long ji apan se nitum ke klem lasi la so ke klema long bangke sangti abeha ke klema dum ana bangke ada kategori so long ke dutum lo nitum long nang kit koi dun tha ni tum la so sai ke deng ni pan ni tum cek doi jon jon ni bakta apor en dat athek kita menang je paning ding dun tha ni tum ad molda sang ti bit ha ke klem tum pan an si ka jappi la si la so lama sinili ning de kang tung la so pe na pi non mohet kita me tum president ake hai Jackson Tramsa ning je lo ba choro lo je Karbi Anglong Autonomous Council lo tum pan choro lo forest department ke order tum handa semet pek lapen forest department la utte Karbi Anglong long do an sitame la so machinery ab osu bangke pulong le lo poke elong long ni vet kali der nai ji Karbi Anglong akang angkang pi long sitame ajat
division na long no adjust arrange standard long no machine pen bangke papu long le dedi pansini tum da kar dablo la pen forest department tum pansita tuning tri solo sai khido ansita me ni tum murder hoi pen je un an pen la so machinery bostu bangki use de dedi phan hala bangke ani sini ni lagi tu ni gali ajur din tuita hai samina ke dap tun bom pu sini ni tum ning thelo la pen thu non nang li tum vitamin media tum vitamin ni tum long un an nang serap tun tha ni tum da ali ke pa doji mate sang ti ke pa na hok he del ji phan si kar ja la hen lo